timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi akaswiri a chikho cha Castel. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jenansa wayamikira thandichisi yemwe ndi chiphazuwa cha dziko lino kamba kugwiritsa ntchito udindo wake nkuthandiza pa ntchito zosiyanasiyana mdziko muno. Dr. Ansa amayankhula izi ku ofesi yawo mu mzinda wa Lilongwe pa zokambirana ndi chiphazuwachi. Dr. Ansa alimbikitsa chisi kuti alimbikitse komanso kulimbikira pa ntchito yake komanso kulimbikitsa achinyamata pa nkhani yodzidalira. Boma lati ndilodzipereka kulimbikitsa ntchito za uchembere ndi ubereki wabwino pogwiritsa ntchito maubale ndi mayiko ena komanso mabungwe othandiza dziko lino. Mkulu ona za ntchito za umoyo mu nduna za umoyo Awuson Nkhani ati kugwira ntchito limodzi ndi boma la Norway kwakhala kofunikira kwambiri makapanga polimbikitsa ntchito za umoyo. Nkhani amayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe aphungu aku nyumba ya malamulo a mdziko la Norway amayendera chipatala cha Bwaira. Tindi zambiri mu lipotili la Chinsisi Moyo. Aphungu aku nyumba ya malamulo ochoka mdziko la Norway anati apitiriza kuthandiza dziko la Malawi pomwe anayendera chipatala cha Bwaira ku Lilongwe. Aphunguwa anayendera chipatalachi motsogozedwa ndi bungwe la FIPAM pofuna kuona momwe chipatalachi chikuchitira ntchito zake za umoyo. Mkulu woona za ntchito za umoyo mu nduna za umoyo Awuson Nkhani anayamikira dziko la Norway poonetsa chidwi pa ntchito za umoyo mdziko muno. Zipatala zambiri zomwe zili m'masite njonena kuti tili congested komanso pofuna kuchepetsa makamaka kuunjikana kuno kubwaira komanso munjira ina kwa anzathu aka mu Central Hospital ndi utsogoleri ochoka ku Ministry of Health takweza zipatala zathu zomwe zili mtauni kuchoka pa health center kufika pa community hospital koma kwambiri ndi papepala. So pano tikusakasaka thandizo, so kubwera kwa alendo ngati amene wakuthandiza chifukwa tapasa chithunzithunzi cha njira yomwe tatenga ngati boma kuti tipange deflate ma facility amene ndatchulawo. Mmodzi mwa aphungu aku Norway Kathy Lee anayamikira kugwira ntchito za umoyo pa chipatalachi chifukwa cha kudzipereka kwawo ngakhale pali mavuto omwe akumana nawo. Mkulu wa bungwe la FIPAM Donald Makwakwa anati bungweli lili pa ubale wabwino ndi dziko la Norway lomwe likuthandiza ntchito zomwe bungweli likugwira mdziko muno. Pakali pano kuti pa ubale ndi mabungwe aku Norway amene anatipangisaso kuti tikhale ndi kuthekera kobweretsa ma MPs okuti abwere kuno ku Malawi ndi cholinga choti adzaonetsetse okha pa kuti kodi thandizo amene amatipatsa tikugwira ntchito bwanji komanso kodi mavuto amene ali ku Malawi kunoko ku nkhani ya uchembere wabwino ni mavuto a mtundu wanji kuti akabwerera kwawoko monga ma MPs aphungu a nyumba ya malamulo mwinaso akhoza kukathandizira kukatimira kumbuyo ku parliament yakwako kuti thandizo lobwera kuno ku Malawi likhale thandizo loti likhoza kukafikira mavuto amene iwo aona pa nthawi imene anadzatiyendera. Aphungu aku nyumba ya malamulo ndi amabungwe ochoka mdziko la Norway ali mdziko muno kudzayendera ntchito zosiyanasiyana zokhudza umoyo. Chinsisi Moyo, MPC Lilongwe. Oyang'anira chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth Central alamula kugwira ntchito onse kuti ayambe kuvala uniform ya m'madepartment awo komanso azikhala ndi makadi owazindikiritsa komwe akugwira ntchito kuyambira sabata ino. Mkulu wa chipatalachi Dr. Patrick Kamalo walengeza za lamulo latsopanoli pa msonkhano waukulu wapachaka omwe unachitikira pa chipatalachi. Tindi zambiri mulipotili. Malinga ndi mkulu wa chipatala cha Queen Elizabeth Central Dr. Patrick Kamalo kanizoli ladza kamba kakuchuluka kwa anthu onamizira kuti amagwira ntchito mchipatalachi. Chipatalachi chati pali anthu ena omwe akumanamizira kukhala anamwino kapena madokotala mkumalowa m'mawadi mcholinga chofuna kubera ndalama odwala. Dr. Kamalo watsimikizira ogwira ntchitowo kuti oyang'anira chipatala agula mayunifomu ofunikira komanso kupereka makhadi olowera ku ntchito kuti ogwira ntchito enieni azidziwika mosavuta.
takonza njira yona kuti no anthu olowa mchipatala muno akhale ochepa ndiye ma staff ndimene azolowa mchipatala akhali ma IDs pakanjiro azilowa komanso ma patient koma ena ali onse ongobwera kuzatsewera mchipatala muno tipeza njira yona kuti no anthu amene wasamatani asamalo kuti no musakhale anthu ambiri ochuluka ndikupira ni Madzulo kuti no sabata yatha tinatulusaso chikalata chona kuti kumotchale kwathu sitifuna kuzikhala anthu ambiri chifukwa zimene jaso anthu amalowa ngati mudzina kuti no akapanga nkhani zamaliro koma ena onso ali akuba. Pa msonkhanowu Fegi Bodole yemwe ndi mmodzi mwa anamwino pa chipatalachi wati maganizowa afika pa nthawi yake. Kamana kuti tiye tivale ma uniform anthu amakana ndi ma scrubs amene abwerawo kuti akupezeka mabero chani anthu anangona ngati mwayi wawo ndipo zonadi chifukwa anthu amene avalira kali scrub suit sakudziwika kuti uyu ndi ndani amapeza kuti mwina ndi patient attendant amapeza kumulembera munthu mwina ma x-ray ine tu ndakhala ndikuwapezapo anthu izi sizabwino munthu chifukwa mabisaliramo nde panopo mmene atitsimikizira kuti ma uniform agulidwa momwe ena chifukwa kuti unamwino tinawo kuona chokera pasi pa mtima. Kupatula nkhani za kayendetsedwe ka ntchito pa msonkhanowu panali magule achikhalidwe komanso zokambirana zakuyipa kwa katangale. Ogwira ntchitowa anavomereza mogwirizana kuti vuto la katangale layipitsa mbiri ya chipatala chachikuluchi. Chipatala cha Queen Elizabeth Central chimathandiza odwala amene akusowa chithandizo maboma onse amchigawo chakumwera. Bungwe la NEEF lakonzanso chipatala chaching'ono cha Bangwe ngati njira imodzi yothokoza anthu anderali omwe anatenga ndi kubwenza ngongole ku bungweli mokhulupirika. Tindi zambiri mu ripoti la Rashida Matandika. Poyankhula pamwambo otsimikiza kuti ntchito yokonzanso chipatalachi yatha, wapampando wa bungweli a James Naphambo ati ntchitoyi yagwirika pofuna kuyamika anthu omwe abwenza ngongole moyenera kuti azipeza thandizo la zaumoyo moyenera. Ife NEEF tili ndi policy yonena kuti constituency imene itidipire bwino ndalama timakapasa what we call social responsibility. Ndi kuno ku Bangwe constituency imene iyo yabweza ndalama mosangalatsa kwambiri, abweza ndalama 91%. Zimene ngongolazo abweza 91%. Ndiye nafe pofuna kuti tiwathokoze anthu amenewa naganiza kuti tipereke kwa anthu kenakazi. Mawu ake mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman yati anthu amudera lawo akwaniritsa kubwenza ngongole kamba kakumvetsetsa udindo wawo ndi kusintha kaganizidwe. Choyambirira njoti anthu aziwe kuti NEEF si achipani. NEEF ndi bungwe lomwe boma linangoyikako ndalama kuti zingongoza ndalama. Ndefeyo ngati anthu akubangwe chisisi chathu chomwe tinawuza kuti ngongole ya NEEF si achipani. Munga ngongola mwenekera kubweza sikuti akasala kapena MP kapena president azakuyikirani kumbuyo ayi. Mkulu oyang'anira ntchito zaumoyo m'boma la Blantyre a Gift Kawalazira ati izi zithandiza kukweza ntchito zaumoyo pa chipatalachi ndi kuchepetsa mavuto omwe analipo. Leo ndi tsiku lopambana kwambiri kwa anthu akuno ku Blantyre komanso kuno ku Bangwe chifukwa cha ntchito tamandika imene azathu a NEEF agwira pano atikonzera chipatalachi mwina ndi mwina mmene muonongeka kutipentera chikuoneka cha ukhondo kwambiri. Ndi ntchito yayikulu kwambiri ili pano atiuza kuti ndalama zimagwiritsa ntchito pafupifupi 400 million kwacha. So muona kuti ntchito yayikulu imene agwiridwa pano pa ife ndosangala kwambiri komanso anthu akuno ku Bangwe titha kuwathandiza ndithu mu chipatala chioneka bwino. Chipatala cha Bangwe chimathandiza anthu oposa 200,000. Rashida Matandika, MBC News, Blantyre. Mkulu wa polisi mdziko muno a Richard Luhanga ayamikira boma la Japan kamba kothandiza kupititsa patsogolo ntchito za nthambi. Aluhanga anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo olandira thandizo la zida za mayimbidwe za nthambi ya polisi ya Brass Band zomwe cholinga chake ndi kukweza kagwiridwe ka ntchito za polisi mdziko muno. Mphatso Umataya walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Poyankhula atalandira katunduyu, mkulu wa polisi mdziko muno a Richard Luhanga wati zidazi zithandiza kukweza ntchito za nthambi za mayimbidwe ya polisi monga kuonjezera chiwerengero cha akatswiri a mayimbidwe komanso kuthandiza pomwe akukonzekera kukayimba kuzochitika zosiyanasiyana. Aluhanga ati zidazi zithandizanso pa ntchito yofikira anthu m'madera osiyanasiyana ndi uthenga okhudza zachitetezo kudzera m'mayimbidwe. Tibasa zida zosiyanasiyana zokwanira 30 ndio tutathandizika kwambiri kuti bandi yathu ipite pasogolo.
moziwa kuti bandi ya Malawi Police imagwiritsidwa ntchito zosiyanasiyana. Timayigwiritsa pa ntchito zathu zolimbana ndi umbanda mbava tikamafuna kuti tifalitse mauthenga, komanso imagwiritsanso ntchito zothandizira zochitika zakuluakulu kani miyambo ya president, mapresidenti akunja, komanso anthu a Malawi bandi yawo amayichita hayala imatha kugwira ntchito zosiyanasiyana kuti ipange zonsezo imene kuti ikhale ndi zida zimenezi. And lero kuti tingalandire zida zochuluka chonchi pa nthawi imodzi kuti zithandizire bandi fosangalala. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Naito Yasushi ati thandizoli ndi umboni wa ubale wabwino omwe ulipo pakati pa mayiko a Malawi komanso Japan, ndipo alonjeza kuti apitiriza kuthandiza dziko lino kudzera ku nthambi zosiyanasiyana kuphatikizapo pa ntchito za chitetezo za polisi. Mukonera nkhani izi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mito yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jenansa wayamikira Thandikisi yemwe ndi chiphazuwa cha dziko lino kamba kogwiritsa ntchito udindo wake kuthandiza pa ntchito zosiyanasiyana. Boma layamikira ubale wabwino omwe ulipo ndi kampani zomwe sizaboma mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi akaswiri a chikho cha Castel. Ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyo yandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira pamene wina amagwiritsa ntchito utekeni imodzi, mlimi wina anatulutsa mautekeni awiri zomwe zinatutulutsa mzakeyo ndipo sakanachitira mwina koma kukatulutsa diesel pump kuti amuwalire mlimi mzakeyo wakupa madzi ochuluka. Komatu kuno salota chifukwa injini yake atafika nayo pamundapo inakanitsitsa kwa mtu wa galu kulira. Kwina kunso ndiye kuti mlimi mzake uja anakasokosanso chake chidamwene pampu yogwiritsa ntchito mphamvu za magesi adzuwa kungolumikiza pompopompo koma zimadzi kuti po uthirire munda onse. Apatu ndiye kuti aja odalira pampu ya petro ndi diesel tikudaliri kamukamu kulimbana nayo injini. Anayiwaliratu kuti jenereta imalira zambiri monga mafuta ndi zina zotero, mene pampu ya magesi adzuwa simalira zambiri ayi. Sankha wekha. Mukafuna yenu pampu tangopitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi ukapeza pampu yanu kapena kungoimba foni pa nambala izi 089 45220 kapena 099 541 143. Synthesis Agriculture, upama kwacha ndi ulime. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Boma layamikira ubale wabwino omwe ulipo ndi kampani zomwe sizaboma mdziko muno. Mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna Rashid Ntelera anena izi m'boma la Zomba pomwe nthambi ya boma ya Dodma ndi thandizo lochokera ku National Bank imagawa chakudya kwa manja omwe akhudzidwa ndi njala m'bomalo. Upile Kaisa wafika ndi ripoti. Malingana ndi mlembi wamkulu ku ofesi ya mtsogoleri ndi nduna OPC Rashid Ntelera, kugwira ntchito limodzi pakati pa boma ndi kampani zomwe sizaboma ndi imodzi mwa njira zomwe zingathandize kuchepetsa mavuto osiyanasiyana omwe Amalawi ambiri akukumana nawo monga njala, ngati mmene achitira National Bank. Ndondomeko imene zikuyenda bwino chifukwa ndimene tinapemphera ndalama zimene timapempha zinali 230 something billion 34 koma apapa pali kusowekera kwa 71 billion mwinaso yatsikirako chifukwa pakati patakhala tikulandirabe chithandizo chosiyanasiyana. Ndiye ndikathonena kuti ntchito imene ikuyenda bwino koma mwadzina lake kuti ndi ngozi zadzidzidzi
amapezeka kuti nthawi imeneyo tinaganiza kuti pakhala ichi ndichi koma zina zikubwerera sitimadziwanso kuti anthu azizula chimanga ngati mmene inapangira ng'ambamu ndikuti pafunikirabe kuti mwina azitithandiza pafupi. Mkulu wa National Bank Masauko Katsala wati banki ndiyodzipereka kutenga nawo gawo lothandiza anthu mdziko muno ndipo nchifukwa chake anapereka thandizo la ndalama zokwana 300 million kwacha kuti adodma agulire chakudya chomwe chagawidwachi. Titamva kudandaulira kuchokera ku boma kuti mdziko lino mabanja ena akhudzidwa ndi njala chifukwa cha kuvuta kwa nyengo, tinaona kuti chinali chinthu chabwino kwambiri kuti ifeyo ngati National Bank imene ili ya Malawi imene tikupanga business yathu kuno ku Malawi titengepo gawo pokuthandiza pa nkhani imene ya vuto la njala. Ndiye ifeyo tinaona kuti ndi chabwino kwambiri kuti tithandize ndi 300 million kwacha yoti boma ligulire chimanga choti athandize anthu amene akuvutika ndi njala. Mmodzi wa akuluakulu ku Dodma Charles Matabwa wayamikira National Bank kamba kathandizoli komanso kupempha anthu omwe alandira chakudyachi kuti achisamale. Mawu athu ndothokoza kwambiri banki ya Malawi National Bank imene yatithandiza ndi 300 million komano tikupemphanso ena akufuna kwabwino kuti abwerebe chifukwa sitinafike pamene timafuna thandizo lonse pasalabe gapu yochepa koma tikuthokoza kwambiri banki ya National. Manja oposa 38,000 ndomwe akhudzidwa ndi njala m'boma la Zomba. Upire Kaisa, MBC News, Zomba. Bunge la Kadria Muslim Association of Malawi lakhazikitsa ntchito yopereka chakudya kumanja ochepekedwa kudzera m'mizikiti ya madera ena mdziko muno. Wachiwiri kwa mlembi wa bungweli Sheikh Laston Liwonde wati thandizoli lafika kale m'mizikiti 41 ndi cholinga chofuna kuthandiza anthu achipembedzo cha Chisilamu kupeza chakudya mu nyengo ino ya Ramadan. Sheikh Liwonde akufotokoza zambiri. Tukupemba asilamu wonse malinga ndi chiphunzitso chathu cha Chisilamu chimatiphunzitsa mtendere. Tiyeni tikhale anthu abata ndi mtendere. Komanso tiyeni tisate Kurani yoli kunena kuti wina aliyense akhale ndi pachikondi ndi nzake. Tiyeni titengeza mwezi uno wa Ramadani. Mwezi uno wa Ramadani wabwera ni ntchito zikulu zosiyanasiyana zoti tizipanga mwezi uno. Komanso tikuziwa kuti ntchito zimenezo ndi madaliso ochuluka pakati pa ife asilamu. Ndipo tiyeni asilamu ife tonse amene tikusala mwezi uno tigwire ntchito ngati zimenezi. Ntchito yofunikanso kwakukulu ndi mapemphero amene tili nawo kwambiri mwezi unowo. Ndipo tiyeni tipitirize kupemphera kumeneko. Mmodzi mwa anthu omwe walandira thandizoli Amina Lapson omwenso ndi wapampando wa dera la Area 44B mu mzinda wa Lilongwe ayamikira bungwe la Imam kamba kathandizo lomwe ati lafika mu nthawi yake. Maheketala oposa 11,000 aminda ya chimanga ndi wakhudzidwa ndi matenda ananzikambe m'boma la Tcholo omwe ndi minda ya alimi opitirira 111,000. Mkulu woyang'ana ntchito za ulimi m'bomali a Jackson Mvula wati izi zapereka chiopsezo cha njala m'bomali. Amvula alimbikitsa alimi omwe akhudzidwa ndi matendawa kuti azule chimanga chawo chomwe chakhudzidwa. Yohane Chizomala anayankhula ndi Amvula. Njira imene boma laona kuti tiyathandize anthu amene akhudzidwa ndi matenda amenewa kuti chaka chonse chisangopita m'madzi tikugawa mbewu ya mbatata ndi ya chinangwa. Ngati ifeyo Tcholo tikugawa tinapatsidwa mbewu yokwana 44,000 bundles ya mbatata kuti tigawire alimi komanso ya chinangwa 20,000 bundles zoti tiyagawire alimi zimene tapanga amene adzula ndi kuotcha chimanga chawo. Ndi mmene tagawira mbewu imene ya chinangwa ndi mbatata tili ndi chikhulupiriro kuti akakolola akagulitsa atha kugawanso chimanga. Malangizo athu amene tikuwapasa ndiona kuti tiyesese chaka chimene chikubwerachi
tigule mbewu za sitolo zimene tikuti certified seed zimene zikukhala zopirira ku mavuto amenewa chifukwa mavuto wanso amabwera ndi mbewu. Ndipo padakali pano akuluakulu ona zaulimi apereka mbewu ya mbatata ndi chinangwa kwa ena mwa alimi omwe minda yawo yakhudzidwa mbomali. Vuto limene lakuza kwambiri kudera langa kuti kwagwa kwambiri mbozi maso mtenda yana nzikambe zopsezo chilipo kuona kuti mene zakhuza choncho madiranga mbali ya matenda yana nzikambe maso zimenezi kuona kuti ndi ulitira chakwandiso yanthu chakudya sitipeza. Mbewu ya mbatata imene tikulandira pano itithandiza kwambiri potonena kuti dera lathu lagwidwa kwambiri ndi nanzikambe chimanga chathu sichinachite bwino choncho poona kuti tavutika kumbali ya chimangayo boma solano kuti nichanze kuti basi mbewu ya mbatata kuti tikakugerese kumene kwaonongeka kuja ndekuti mbatataso ndi chakudya ngati kuti majera nsima ndekuti zikatithandizira kumene kwavuta kuloweno mbatata kuti zithandize sombali imeneyo. Akuluakulu a National Bank atsindika kufunika koyika chidwi potukula ntchito za magetsi ngati njira imodzi yokwezera masomphenya a chitukuko cha mafakitale mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki a William Chatsala anena izi pomwe amapereka thandizo la ndalama zokwana 10 million kwacha ku bungwe la Eskom zothandizira ku msonkhano omwe achititse posachedwapa. Ife a National Bank tinaona kuti nchofunika kuti tithandize mwina usati kuthandiza koma kutengapo gawo pokonzekera conference imene ikubwera pa zinthu zitatu. Poyamba magetsi ndi chinthu chofunika kwambiri ngati dziko lino lingatukuke tikuyenera kukhala ndi magetsi chifukwa kaya ndi kuphika kumene kaya ndi kugwisa ntchito maofesi komanso kupanga zinthu zosiyanasiyana mafactory zimafunika mphamvu ya magetsi choyamba. Chachiwiri Eskom tinawo ubale ife ngati banki yo ngati customer ndi ubale wakalekale ndipo pamene nzako ali ndi chochitika ife ngati Malawi timathamangapo kuti titengepo gawo chifukwa chake tapanga zimenezi. Koma kachitatu ndikuti nthawi zambiri anzathu a Eskom amakhala kutumiza ma engineers ndi ena kunja kukaphunzira kuma conference koma chifukwa choti sangati kutumiza ambiri pakamodzi amatumiza ochepa. Paine conference uchitikira kuno kwathu ku Malawi ali ndi mwayi oti anthu ambiri apite conference imeneyo komanso sa Eskom okha ena amene amatenga mbali zosiyanasiyana ku nkhani za magetsi apitako zimene angakambirane kumeneko zotukula ntchito ya magetsi mdziko muno zithandiza ntchito zonse za chitukuko komanso ntchito zathu za mabanki pene makasitoma athu ali magetsi akupanga mabizinesi ifenso banki ndi business. Ndipo mkulu ona zachuma ku bungwe la Eskom a Brian Ndesale ati thandizoli ndi chizindikiro cha mgwirizano wawo ndi banki popititsa patsogolo ntchito za magetsi kuti chuma cha dziko lino chipitirire kupita patsogolo. Msonkhano wa PESA uzakambirana zinthu zambiri zimodzi mwa izo ndi ngati za vandalism zina ndi za ma technology amene akubwera atsopano amene akubwera mu sector. Msonkhano wabweretsa pamodzi anthu ochokera m'mayiko ambiri between 9 and 25 pakati pa 9 ndi 25 anthu amene akubwera tikuyembekezera kubwera ndi 90. Ndalama ziwezi zafika pa nthawi yake pamene Eskom ngati kampani ili ndi mavuto azachuma komanso osayiwala kunena kuti National Bank akhala kuyenda nawo kwa nthawi yayitali akutithandiza mu zinthu zokhudzana ndi ndalama so support yabwera pa nthawi yake. Mavuto amene makampani amagetsi amakumana nawo mayiko osiyanasiyana ambiri ayiwo ndofanana nde tikamapezeka m'magulu ngati amenewa timadziwa zimene zikuchitika m'mayiko ena ndi njira zimene iwo akutsatira kuti apange address mavuto amenewo. So kukhala mu gulu ngati limeneli la Eastern African Power Pool komanso la Southern Africa Power Pool zikutithandizira kuti tipeze upangiri. Ndipo mu nkhani za masewero
Timu ya FCB Nyasabek Bullets yakhala akatswiri a chikho cha Castel cha 2025 itagonjetsa Goshen City Desert Dynamos ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pa masewero omwe achitikira pa bwalo la bingu mu mzinda wa Lilongwe. Hassan Kajoge ndiye anagoletsa zigoli zonse za Bullets pomwe Chikondi Mbeta Junior anagoletsa chigoli cha mbali ya Dedza. Timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers lero yakantha Lesotho ndi zigoli 80 kwa chimodzi mu mpikisano wa Kosafa omwe uchitikira mdziko la South Africa. Ena matsikana omwe agoletsa zigoli ndi Deborah Henry ndi zigoli zitatu komanso Aileen Kumalo zigoli ziwiri. Apa ndiye kuti Malawi yachoka pa namba yachinayi mu gulu A kufika namba yachiwiri ndi mapointi atatu pa masewero awiri. South Africa yomwe yagonjetsa Angola lero ndi zigoli ziwiri kwa adu ikutsogola mu gululi ndi mapointi 6. Scorchers ikuyembekezeka kuzagonjetsa Angola ndi zigoli zochuluka sabata yamawa kuti idzachulukitse mwayi wake okhala mu ndime ina. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu, koma tisanasiyane tiyentonenso mitu ya nkhanizi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jenansa wayamikira Thandichisi yemwe ndi chiphazuwa cha dziko lino kamba kogwiritsa ntchito udindo wake kuthandiza pa ntchito zosiyanasiyana. Boma layamikira ubale wabwino omwe ulipo ndi kampani zomwe sizaboma mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasabek Bullets ndi akatswiri a chikho cha Castel. Pesani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndi mzangayi Tauson Kamalata, tukufunirani mathelo a sabata opambana. Mwasabwa inose Madzulo ano yafika senthe chatima kwatsani za nyengo. Mvula yamphamvu inagwa madalaina mdziko muno siku apitawo komanso mbanda kucha wa lero ndipo yamphamvu kwambiri inagwa kuvuwa ukalonga ndi mlingo kwana 51 44 kwa Nkabu Chikwawa komanso kuli Nthipe kudedza inagwaso momverera ndithu ndi mlingo kwana 29. Pakali pano tuyembeza nyengo ya mvula ya mabingu kupitirira madalaina a mdziko muno ndiponso yamphamvu ikhala kupitirira madalaina makamaka mphepete mwa nyanja monga kunkhotakota kunkhatabe Salima komanso kulikoma. Tiyembekezereso nyengo ya mphepo kuoneka madalaina mdziko muno phatikizapo pa nyanja zathu monga nyanja ya Malawi ndi tiyentonse amene timagwiritsa ntchito nyanjazi kuphatikizapo asodzi tikakhala tcheru. Izi choncho kamba ka mphepo zomwe zayamba kufika mdziko muno kuchokera nyanja ya Mchere ya India chakumwera kumvuma mafalikira madera ambiri akwathu kuno zomwe zizozizirako ndithu komanso zachinyontho chomverera. Moto usiku uno tiyembekeze nyengo ya mitambo madera ambiri a mdziko muno phatikizapo nyengo ya mvula ya mabingu yomwe izigwa yamphamvu madera ena makamaka mphepete mwa nyanja. Tiyembekezeranso nyengo imeneyi kudzapitirira mawa phatikizapo nyengo yofunda ku Blantyre komanso ku Mwanza ndi mulingo kwana 19 chimodzimodzinso ku Lilongwe. Mawa masana tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali madera ambiri a mchigawo chakumwera komanso mvula itho kuoneka madera ena ochepa. Tiyembekezerenso nyengo ya mitambo komanso ya mvula ya mabingu yomwe izagwa yamphamvu madera ena mchigawo chapakati mphepete mwa nyanja komanso kumpoto kwa dziko lino. Kudzatenthanso mawa masana kwa Nkabu komanso kunsanje ndi mulingo kwana 32 kumatiyembekeze nyengo yofunda kupitirira madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso